مرحبا بكم مرة أخرى في شين يوتيوب غيوسيغ مامات. الشين هذيا نحاول نبسط لي ماتيماتيك على قد ما نقدر، خاطر ديما نخمم الماتيماتيك اللي لا بور فو فاسيليتي لا في. دونك ما تنساوش باش تحطوا لا مونسيون جيم على الفيديو، partagez la vidéo et abonnez-vous à la chaîne Réussir mon bac. Sinon, allez vite au groupe Facebook Réussir mon bac, باش تلقاو فيه des séries, باش تلقاو فيه des corrections, باش تلقاو فيه des résumés du cours, واطلبوا فيه الجروب اللي تحبوا تلقاوه ان شاء الله. من البروميير اني بيان سور حتى يكشي الباك. دونك الليسي اليوم باش نكملوا بقيه الفيديو باش تلقاوها، ما حبيتش نطولها برشا الفيديو. دونك وصلت اخر مره وصلت للغاسين كاري d'un nombre complexe. علاش الغاسين كاري؟ على خاطر انا نستعملوا في الدلتا لي زيكواسيون دو سكون دوغري بيان سور باش نخدم بهم دلتا توجور. دونك باش نعمل الغاسين دو دلتا باش نجم نلقى لي سوليوشن à coefficient complexe. Le coefficient réel, c'est la خدمتهم. لكن كي يوليو les coefficients complexes, je vais trouver un discriminant, un delta qui est complexe, qui n'a aucun signe. نعرفوا le nombre complexe ما عندوش signe. Donc, je dois déterminer sa racine carrée entre guillemets. D'accord? Donc, commençons le cours. Alors, soit E, l'équation AZ carré plus BZ plus C, ou A المرة هذيا ولات في C étoile, B appartient à C, ou C appartient à C. Bien sûr, je calcule delta اللي هو B au carré moins 4AC, اللي يقطعلنا عادة. Et soit petit delta, la racine carrée de grand delta. L'équation possède deux solutions distinctes, اللي هما Z' égale moins B moins petit delta sur 2A, ou Z seconde هي moins B plus petit delta sur 2A. على فكرة moins delta و plus delta هما les deux racines اللي لقيتهم كي حسبت. attends نشوفوهم كيفاش من بعد. داكوغ؟ دونك هذه هي لي سوليوشن نتاعي. برا نخدموا اكزامبل خلينا نفهموا الحكايه. دونك عندي ليكواسيون هذيا اللي دو لا فورم AZ carré plus BZ plus C. جوست عندي سيني موان هنا يا ريتو. كون جو في كالكولي دلتا كتبت لي بالغاز. هذه مش سيني موان كي نعملوا او كاري باش يطير. دونك ديريكتومون جو في écrire 8 plus 6i au carré moins 4 facteur de 3 plus i facteur de 25 plus 5i. Donc, باش تعطيني 8 au carré moins 6. Moins 6 au carré, bien sûr. خلينا نكتبوها direct 64. وهذيا plus 6i au carré. Donc, باش تعطيني moins 36. Plus 2ab. Donc, plus 2 fois 8 fois 6. 2 fois 8 fois 6 قاعدة نحسب معاكم ريتو كتبت لي 28. 2 fois 8 fois 6 اللي هي 96 i. قاعدة نحسب معاكم au même temps راني. moins هنكتبوها هذه 12 plus 4i facteur de 25 plus 5i. شفتوا قاعدة نحسب معاكم. دونك هذه باش تعطيني 64 moins 36 8 plus 6i هكا ولا؟ باهي 64 moins 36 28 plus 96 i. Ensuite, moins 12 fois 25 300. بعد عندي هذيا 4i fois 5i باش تعطيني 20i au carré يعني moins 20 مع سيني موان للبرا باش تولي بلس 20 هكا ولا؟ ensuite نمشيو للإي moins 12 fois 5i donc moins 60i وبعد 4i fois 25 اللي هي 100i donc moins 100i. ايواش خلموا الاعداد مع بعضهم. donc عندي 28 plus 20 moins 300 plus 20. راكم حسبتوها اسرع مني. moins 252 plus 96 moins 60 moins 100 moins 64i. Ok? Donc, on dit moins 252 moins 64i.
هذا ايش لقينا. Vous pouvez vérifier ريت احلى حاجه انه عندكم دي calculatrices scientifiques. Calculatrice scientifique, qu'est-ce qu'elle fait? Elle calcule le discriminant en utilisant باش تجبد الكالكولاتريس نتاعك. باش نوريكم كيفاش تستعملوا كالكولاتريس. تحط مود دونك تحط مود باش يجيوك هذوما عاش كان تشوفوا فيهم. دونك باش تاخذ المود كومبلكس. دونك انت قدامك في المود باش تجيك مكتوبه كومبلكس سي او ام بي مش كامله او مكتوبه كامله. دونك تنزل على المود نتاع كومبلكس. ici en l'occurrence هنا انا عندي 1 ديجا سا سافيش معناتها اللي انت قاعده تخدم بالكومبلكس. اوكي دونك ديك باش تخدم بالكومبلكس فين موجوده هي كومبلكس. دونك tu vas chercher في الكالكولاتريس نتاعك لا لتر اي. وين عندك اي في الكالكولاتريس؟ اوكي الاي هذيك هي اللي باش تكتب بها. يعني كيسك تو فا écrire؟ tu vas écrire تحل بارونتيز تحط 8 بلس 6 اي وتحك البارونتيز وتحط au carré moins 4 facteur de 3 plus i facteur de 25 plus 5 i وتعطيك. انا باش نخدمها خاطر عندي في التليفون كالكولاتريس كازيو. دونك هاني باش نخدمها نحسبها لكم باش تشوفوها. هذه خاطر ماهيش كازيو دونك ماهيش باش تراوها. باغ كونطخ هذه كالكولاتريس كازيو هي بيدها معناتها. دونك هيا سي لا ميم شوز. قاعدين تشوفوا فيها ولا؟ دونك بعد نصورها لكم. دونك تلقاوها في الجروب فيسبوك ريوسير مون مات. دونك باش نحط المود باش نحط كومبلكس انسويت باش نحسب حسبتي باش نثبت الكالكول نتاعي صحيح ولا. داكوغ دونك هذه ديجا طريقه من الطرق اللي تمكنكم انكم تحسبوا بالصحيح. دونك 8 plus plus 6i c'est ça. donc plus 6 الاي وين موجوده ما نعرفش. انتوما فما موجوده الاي في الاكسبوزون. فما اللي موجوده وين هنايا وين بيسك مانيش لابسه لونيتي دونك جو سوي ان تران دو تاتوني فو لي انا هيا ويني. دونك باش تلقاوها ديما الفوق الاي معناتها صعيب انك باش تلقاها على سيرفاس الثانيه. دونك فيني الاي هي او ان جي. انا عندي وين مكتوبه او ان جي دونك صفراء. دونك شيفت هاي قاعدين تشوفوا فيها مكتوبه. لازم تتعودوا تخدموا بالكالكولاتريس ça va vous faciliter le travail. ensuite باش نحط au carré ensuite moins 4 fois باش نحل بارونتيز نتاعي 3 بلس اي. توا عاد استنى وليت نعرف وين الاي فاكتور دونك فوا وين الاخرى 25 بلس 5 اي. هي مكتوبه عندكم ريتوها b au carré moins 4ac égale هيك moins 252 moins 64i. دونك حسبتي صحيح. هكاك انا نتاكد نبدا اللي خادمه صحيح ولا اللي خدمته صحيح. دونك نكمل خدمتي وانا مرتاح. اوكي توا qu'est-ce qu'on va faire؟ توا on va calculer la racine carrée. On va calculer le petit delta. Donc je vais écrire petit delta égale x plus y. دونك شعندي توا لازم يولي ريفلكس. مش قلنا احنا سي خدمنا لي راسين كاري وجربناهم وعرفنا كيفاش نخدموهم. دونك البيتي دلتا هي x plus y. شعندي يلا ساعه اول حاجه جو في كالكولي موديول دو دلتا موديول دو غران دلتا خاطر حاجتي بيه هو راسين كاري de puisque moins en moins donc باش نطيرهم كيما قلنا 252 au carré plus 64 au carré. هكا ولا هاد نحسبوها. دونك باش نعمل غاسين وين الغاسين هيا باش نحل parenthèse 252 au carré plus 64 au carré. تعطيني 260. autrement dit عندي x carré moins y carré هي البارتي ريال هي moins 252. عندي 2xy هي moins 64 وعندي x carré plus y carré هي 260. هذه اش عطاتني؟ هذه عطاتني x et y sont de signes contraires. يعني كاين واحدة بوزيتيف الأخرى باش تكون نيجاتيف.
فهمتوا الفازة؟ Donc, je vais faire كالعادة 1 ou 2. 1 plus 2, باش تعطيني 2x carré égale 260 plus moins 252. Donc, باش تعطيني 8 normalement. X carré égale 4. Ah, qui me fasse طبيب. Qui me fasse cette vidéo les faites plutôt. Donc, هذه باش تعطيني x égale 2 ou x égale moins 2. هذه الأولى. بعد باش نعمل 2 moins 1. شفتوا ولا réflexe. Équivaut à 2y carré égale 260 plus 252. Donc, لازم نحسبها. 260 plus 252. Quatre moins, tu as les plus. Elle est à 512. Équivaut à y au carré égale 256. Je vais racine de 256. Je trouve 16. Ce qui va me donner y égale 4 ou moins 4. Ça نلقاهم بالغسين راهو. Autrement dit, عندي ما قلنا de signe contraire. يعني petit delta égale 4. Pardon, العكس. Donc petit delta x وين هي 2 moins 4. والأخرى moins 2 plus 4. يعني عندي z au carré. اها نزيدو ورقة مالا. Donc, بما أني لقيت petit delta هي 2 moins 4. x égale 2, y لازمها تكون différente. Donc ش عندي z prime هي moins b. moins b هي 8 plus 6i. moins petit delta. Donc moins 2 plus 4i. يعني خديت الدلتا الأخرى. Sur 2a. Sur 2 facteur de 3 plus i. باش نحسبها بالطبيعه هذيا دونك على خاطر العدد ماهوش الفورم الجبريك دونك سي هكا بطبيعتنا نراجعوا الدرس او الديبي نتاع الدرس. عندي 8 موان 2 دونك هي 6 وعندي 6 اي بلس 4 هي 10 اي sur 2 فاكتور دو 3 بلس اي. هذه نجم نحي 2 دونك باش تعطيني 3 بلس 5 اي sur 3 بلس اي باش نضرب في 3 موان زي الفوق واللوطه. Donc, l'autre, je vais aller racine de 3 au carré, il y a 9 plus 1, il y a 10. Et je vais faire le développement. 9 moins 3i plus 15i moins 5i au carré, donc plus 5. Il y a 9 plus 5, donc 14 sur 10. Tatini 7 sur 5. Plus 3i plus 15, moins 3i plus 15i, donc 15 moins 3, تعطيني 12. Donc 12 sur 10, بقي باش نقسم sur 2. 6 cinquième i. والاخرى تنلقاوها 7 cinquième moins 6 cinquième i. هات نشوفها يكونوا conjugués قلنا les solutions. Donc باش نمشي z seconde معايا قاعدين تخدموا normalement. Donc z seconde, ah encore il faut que j'ajoute une page. Donc z seconde هي moins b كما العادة 8 plus 6i plus racine de delta donc plus 2 moins 4i sur 2 facteur 3 plus i. اللي هي 8 plus 2 10 plus 6i moins 4i تعطيني moins 2i pardon plus 2i sur 2 facteurs de 3 plus i. Donc 10 plus 2. Elle est à 5 plus i sur 3 plus i. Je vais multiplier par 3 moins i. Qui l'a dans l'autre عندي 10. الفوق عندي 15 moins 5i plus 3i moins i au carré يعني plus 1. اللي هي 16. sur 8 ان شاء الله ما عملتش غلطه في الكالكول برك. دونك عندي موان بي بلس الدلتا هي لحظه برك 2
Donc, il y a x égale 2. قبيلة خديت plus 2 كيكا. خديت moins 2 plus 4 توا plus 2 moins 4 العكس. Donc, بليقل. باش تعطيني 10 plus 6i moins 4i. 6 moins 4 هي 2. OK. قسمت sur 2 تعطيني 5 plus 1. Voilà. Donc, نضرب في 3 moins i sur 3 plus i bien sûr sur 2a. B. Donc, باش تعطيني 15 plus 1 اللي هي 16. 16 sur 10 تعطيني 8 cinquième. Ensuite, oui, alors, moins 5 plus 3, il y a moins 2. Moins 2 sur 10, moins 1 cinquième. Et donc, les solutions de S dans C, il y a 8 cinquièmes, moins 1 cinquième I, ou 7 cinquièmes, plus 6 cinquièmes I. OK? Donc, il y a S dans C. Les équations du troisième degré à coefficient complexe. Mais, juste, donc, les équations bicarrées, qui y z puissance 4 ou z au carré, il suffit de faire le changement de variable. Maintenant, vous prenez grand Z au carré et petit z au terre. يعني ترجع ايكواسيون du second degré ومن بعد تطلع الغاسين كاري كيما علمكم تطلعوا الغاسين كاري. بالنسبه للايكواسيون du troisième degré اللي هي كانت السبب في وجود النومبر كومبلكس والنومبر imaginaire. Donc كيفاش نعملها؟ Il me faut une solution particulière. Donc la question ici, résoudre dans C l'équation z carré plus, enfin cette équation-là, sachant que I est une solution de E. Ça, je vais vérifier comme nous بالحق I مش باش نعطي ثقة. Je vais vérifier اللي I هي une solution. Donc, je vais faire i au cube. On va vérifier à l'étape. Plus racine de 3 moins i au carré. Plus 1 moins i racine de 3 fois i moins i égale. I au cube, il y a moins i. I au carré, il y a moins 1. Donc, je t'attends moins racine de 3 plus i. Plus i. Ou moins i au carré racine de 3. Il y a plus racine de 3 moins i. Donc, on dit i ou i, je tire. عندي اي و اي باش يطيروا عندي راسين دو 3 موان راسين دو 3 توا قلبي مرتاح اللي اي هي racine de cette équation. Donc puisque c'est une racine, je peux factoriser. Donc je peux écrire z au cube plus racine de 3 moins i z au carré plus 1 moins i racine de 3 z moins i. نجم نكتبها z moins i facteur. Oui, j'ai pas besoin de mettre a z carré. خاطر نعرف اللي a هي 1. C'est plus perte de temps. Donc vous écrivez z au cube z au carré pardon directement. هي في العادة a z carré plus bz plus c. خاطر انا كتبها عندي un polynôme du troisième degré نجم نقسمه premier degré ou deuxième degré. لكن هوني puisque عندي z au cube ماهيش 2z au cube ولا 3z au cube, donc j'ai directement j'écris z au carré plus bz plus c. باش نعمل développement نتاع هذه. Donc z au cube plus bz carré. راني قاعدة نمشي بشوية بشوية. plus cz moins iz carré. أكثر من أني نحسب معاكم بالكالكولاتريس même pas محضرة لي solutions. قلت باش نتوما تاخذوا وقتكم معايا. moins iz carré moins ibz moins ic égale z au cube plus b moins iz carré. Ensuite, z plus c moins ibz moins ic. Je vais faire l'identification. Qu'est-ce que je vais obtenir? Je vais obtenir b moins i. Et la racine de 3 moins i. J'ai tenu b sur un plateau. Je vais obtenir c moins ib. Il y a 1 moins i racine de 3. Et enfin, moins ic égale moins i. الأخرانية بكل هي moins i. هذه déjà عطتني c égale 1. شفت شو عندي توا؟ جاوني زوز معناتها. الب هي racine de 3 و c égale 1. يعني l'équation باش تولي
z moins i facteur de z au carré plus racine de 3z plus i plus c لقيناها 1 plus 1 égale 0. جاوني دي ريال معناتها البي والسي. هذا ايكيفو ا بالطبيعه z égale i هذا نعرفوها من قبيله و z carré plus racine de 3z plus 1 égale 0. هنا باش طلع دلتا اللي هي b au carré يعني 3 moins 4ac 3 moins 4 qui est égal à moins 1 qui est égal à i au carré. يعني z égale i ou z égale moins racine de 3 moins i sur 2 ou z égale moins racine de 3 plus i sur 2. و s dans c هما الحكايات هذوما الكل. i moins racine de 3 moins i sur 2 ou moins racine de 3 plus i sur 2. Il suffit de vérifier. عوضوهم هذوكم وشوفوا صحاح ولا لا. داكا هكا وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. نتمنى انها عجبتكم. ما تنساوش تحطوا لا مونسيون جيم، بارطاجي لا فيديو، abonnez-vous à la chaîne YouTube Réussir mon maths parce que pour réussir mon bac je dois réussir mon maths. هذه chaîne YouTube ou le groupe Facebook راني نكتبه لكم. امشي اكتب في الريشيرش في الفيسبوك Réussir mon bac. تلقى فيه دي زيكزارسيس، تلقى فيه لي فيديو هذوما بالطبيعه، وتلقى فيه ديري اللي فيهم دي زاستوس. نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجايه. نقول لكم باي باي.